Palun, 3 minutit lisaaega. Palun, 8. Austatud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid, enne kui hakata käsitlema mis tahes finantsküsimust, me peaks mõtestama lahti kaks põhimõttelist asja. Mis asi on nüüdisaegne raha ja milline võiks olla globaalse finantssüsteemi tulevik? Aga enne kui ma selle teema juurde asun, ma kasutaks võimalust ja vabandaks meie fraktsiooni nimel tehnilise personali ees, et te praegu olete sellises olukorras, et te peate keset tööd tegema. Aga midagi pole teha, kui teerull veereb, siis seda oksarao või palginotiga ei tõkesta, siis on vaja korralike pioneeritõkkeid. Aga lähen nüüd teema juurde. 1992. aastal, kui rahareform toimus ja kroon tuli, mäletan, olin sellal Kaitseliidu Tallinna maleva staabi ülem. Ja kevadel, enne seda natuke, hakati meile rublades palka maksma. Enne me mingit palka loomulikult ei saanud. Ja mäletan hästi, et esimene palk, mis ma sain, oli 280 krooni. Oletame, et ma oleksin olnud säästlik noor mees. Noor ma siin olin, aga säästlik ei olnud. Ja oleksin säästud näiteks kümnendiku sellest rahast, ehk 28 krooni, ja panud selle kõrvale iga kuu. Aga ma küsin teilt hästi, mis on selle 28 krooni väärtus täna? Umbes 2 eurot. Kas ma oleksin siis midagi säästnud? Siin ongi nüüd väga põhimõtteline küsimus, et miks see nii on ja millest see tuleneb. Ja siin tasub meelde jätta üks väga märgiline kuupäev maailma finantsajaloos. Ja see kuupäev on 15. august 1971. Et sellel päeval tegi Ameerika Ühendriikide Föderaalreserv otsuse, et Ameerika Ühendriikide dollar, mis seni oli seotud kullaga, ehk siis 35 dollarit oli väärt ühe untsi kulda, tehti otsus see lahti siduda. Ja mis oli selle otsuse põhjus? Põhjus oli loomulikult see, et finanseerida Vietnami sõda ja igasuguseid muid tekivaid kulutusi, mis ameeriklastel siis olid, oli vaja võtta võlgu. Ja võlgu oli vaja võtta liiga palju ja stabiilse dollari juures ei olnud võimalik seda tagasi maksta. Ja nii seoti USA dollar kullaalused lahti ja pärast seda ka kõik teised valuutad ei ole olnud enam kullaalused. Ma pean nüüd parandama siin ühe väikse vea, mille ma tegin Siivis Paatsemi saates, mis uutes uudistes jookseb, kus ma ütlesin, et Ameerika Ühendriikide dollar on kaotanud oma väärtusest 95%. Ma eksisin, dollar on kaotanud oma väärtuseks tänasega võrreldes tervelt 97%, mitte 95%. Ehk siis te näete, mis sellest saanud on, aga 95% on oma väärtusest kaotanud Saksa mark ja tema järglane euro, ehk siis natukene vähem. Te ju tajute, et selles olukorras on säästmine sisuliselt võimatu, sest töötab selline matemaatiline asi nagu liitprotsent ja see aina kuhjub ja rahaväärtus väheneb pidevas gradatsioonis. Enne seda, kui me elaksime ajajärgus enne 15. augustit 1971, siis ma oleksin mitte ainult esimese ja teise, vaid ka kolmanda ja neljanda pensionisamba poolt. Ma mõtlesin, et kas ma räägin sellest kõigest siis, kui me käsitlesime neid pensionisammaste teise samba asja siin, aga ma ei soovinud seda teha, sest ma ei ole tahtnud väga üldpoliitilistel teemadel diskussiooni minna, sest minu ülesanne siin riigikaitsekomisjoni liikmena on käsitleda riigikaitse asju. Aga ma teen seda nüüd, sest see on väga põhimõtteline küsimus.
Ja ma pean tunnistama, et tegelikult minu õpetajateks selles valdkonnas on olnud sellised inimesed nagu Alar Tamming ja Meelis Atonen, kes on ise Reformierakonna liikmed. Ja mõlemad on kullaärimehed. Olen kõike seda, mis nad on kirjutanud ja Davidi portaal kirjutanud finantsüsteemist lugenud väga hoolikalt ja mul on tõesti hea soovitus oma headele kolleegidele Reformierakonna fraktsioonist, et lugege ka seda ja rääkige nendega ja püüdke aru saada nüüdisaegse finantsüsteemi olemusest, sest muidu me ei saa põhimõtteliselt teha adekvaatseid otsuseid. See on siin väga selgeks takistuseks. Nüüd, kui Eesti Panga president käis meil mõni aeg tagasi, siis ta tunnistas, et Eesti Vabariigi kullavarud on kõigest 250 kilo. 250 kilo, mille väärtus on umbes 10 miljonit eurot. Seda on väga vähe ja panga president ei õigustuseks, et miks need ei ole suuremad, et kuld ju ei teeni midagi, kulla väärtus ei kasva. Aga tegelikult on point selles, et kulla väärtus ei kahane. Et praegu vaatasin järgi, unts kulda maksab hetkel umbes 1540 eurot, ehk siis dollarites teeb see veelgi rohkem. Ja kuld tõesti, ütleksin, siis kulla väärtus ei ole muutunud, aga lihtsalt fiat raha, ehk siis väärtusetu, väärtusega sidumata raha, väärtus on lihtsalt langenud selle võrra. Siin on probleem. Aga püüdkem nüüd analüüsida, et mis sellest finantsüsteemist edasi saab. Minu aeg hakkab lõppema, ma kindlasti sellega lõpuni ei jõua, aga ma vähemalt alustan seda. Hästi, et Hiina osakaal praeguses maailma finantsüsteemis on väga väike võrreldes Hiina majandusliku kaaluga. Ja loomulikult ei ole raske oletada, et Hiina püüab seda olukorda väga otsustavalt muuta tulevikus. Ja teha võib-olla juanist hoopis maailma valuuta. Kuidas Hiina siis võiks seda teha? Hiinlased on teinud mitu väga olulist sammu. Kõigepealt, hiinlaste kullavarud, tegelikult kullavarud, on tõusnud umbes 25 000 tonnini. 25 000 tonnini, mis on palju rohkem kui kõigil lääneriikidel kokku. Hiina võiks iga kell siduda juani kullaga ja muuta kogu valuutasüsteemi, aga ta ei tee seda praegu. Ma ei jõua rääkida sellest, et miks ta ei tee seda praegu ja millal ta võiks seda teha, aga selle juurde ma tulen tagasi järgmise finantsteemalise arutelu juures. Tänan!